Rema became the first African artist to ever perform. Anyway, at the Ballon d'Or, I see na perfume. Hey, see Rema don dey carry us dey go. Hey, hey. Rema na the first Africa artist wey dey perform for this particular occasion today, for Paris. Hey, and he perform Baby Calm Down o, Calm Down o, omo. See Rema of yesterday o, my country people. Ah, like this so, Rema don shut down everywhere o. You see, hey, patient dog eat the fattest bone, true true. Like this so, Rema don big pass Wizkid and the rest o. David, hey, David na even just omomo now. Asake dem dey play. You see Rema, Rema don go the place wey be say no Africa person don enter. For this place so, when they do football thing today for Paris, Rema go sing for them, my country people. Mo read some few comments, omo. Rema don go. Another banger. Somebody say, "Rema to the world. I love this." See Edo boy o. See Divine o. Rema real name na Divine. Omo, see Divine don carry us go. This is so beautiful. I dey talk am say na our Nigeria emblem. Rema post and he say Afrobeat in Ballon d'Or. Omo, you know say I no be French person, no vex if I no pronounce am well. He say Afrobeat in Ballon d'Or. I am truly grateful for the opportunity. Glory to the Most High for the grace. Omo, he post am for him Instagram. Omo, see comment, nana. Rema to the world o, Edo to the world. We are proud of you, Rema. Speed reaction. I'm so proud of you, babe. New legend from Africa. Rema boy, you did that. Born to rule the world. Rivan, gather here. Star, Rema, you too sharp. What best? Is just imagine now we be say we no be him family member. We are so happy about him. Imagine the kind of joy wey go dey come out for him mama mind now this evening. Him mother will be so proud of him. The whole global of Edo is so proud of you, Rema. E.g. me number one, I be your sister. Omo, I wan post the original video. I say, no be me get property. To let you know the way I'm proud of you, my brother, I have to make this video like this, oh, because watching it is so beautiful. As in, you are making us proud. Hey, you go last long, Rema. They no go cut you short in Jesus' name. You go last long. You go eat the fruit of your labor. You go see your children, children. You don pave way for your children. Now your children no go use and do any. Anyway, congratulations, my Bini brother. Hey, AKA Divine, AKA Rema the boy. Ah, I'm so proud of you, baby. Oh, go I, so I. I bet they do more, more of this because I'm so proud because na him be the first Africa. Remember Baby Calm Down o. I remember the first time when he sing Baby Calm Down, people laugh at am. They laugh and say, ah, na Bini, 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 na e dey inside the tune. E dey sound Bini, Bini. Go try. See am today now. It's global, baby.